Пантик Тапаӷәыа Кәтолтәи абжьаратә школ директорс данарҭоз зынӡа дқәыԥшын, 33 шықәса ччарак имамкәа ашкол напхгара аиҭеит. Иара иааӡамҭацәа аӡәырҩы еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы ҳреспубликаҿы еицырдыруеит. Изныкымкәан аԥсуа телехәаԥшра иаиҭахьаз аинтервиуқәа рҿы Пантик Баграт-иԥа иазгәеиҭон изызҳауа абиԥарақәа реиҵааӡара дарбанызаалак изыҳәан насыԥ дуны ишиԥхьаӡо. Сара сыԥсҭазаара аҟны рҵаҩра ҭыԥ синнакыло, уахәаԥшыр, иуанаҳәоит ахыԥхьаӡара 33. 33 шықәса ҵуеит сара абри ашкол аҿы. Ашьыжьи ахәылбыҽханӡа сааиуа, ахәыҷқәа аџьџьаҳәа срылагыланы, аҿар рааӡара саҿуижьҭеи. Ианакәызаалакгьы, сара уи џьабаас исымамызт, хьаас исымамызт, агәамҵрақәа раангьы, агәырӷьарақәа раангьы, агәамҵрақәа зысҳәо уиоуп, иҟан аамҭақәак, аԥхьаӡатәи ашықәсқәа ҿыц саналагоз аамҭазын, ари ашкол аҿы иҟамызт еиқәшәаз ахыбрақәа, иҳамамызт ашкол ахыбра, аха ашьҭахь ахыбра анҳау ашьҭахь иаҳагьы иҳазҳаны, иаҳагьы ҳаҿио, ҳҿар гәырӷьаҵәа рааӡара ианакәызаалакгьы сара. Ашколтә ԥсҭазаара анаҩсгьы Пантик Баграт-иԥа инапы злакыз аусқәа рацәан. Еснагь дрылахәын ақыҭаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы. Ажәлар ирҭаз агәыргара иабзоураны, Очамчыратәи араионтә еизара ааԥхьарақәа ҩба хантәаҩыс дрыман. Пантик Тапаӷәыа диижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы Кәтолтәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥгаз ахәылԥаз иалахәын арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа, ауаажәларра. Араҟа ҷыдала иазааҭгылан арҵаҩ ду инысымҩа, еизаз идырбан Пантик Баграт-иԥа изкны ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа иҭылххьаз анҵамҭа ахәҭак. Пантик Баграт-иԥа иеиԥш иҟоу ахаангьы рыхьӡ ыӡӡом. Ажәлар абиԥарақәа еимырдалоит. Ҳара, ажурналистцәа, ҳажәлар рҿахәҳәаҩцәа ҳауп. Иаҳзымдыруагьы рҭоурых ҭҵааны ашәҟәқәа ҭҳажьуеит, афильмқәа ԥаҳҵоит, аха Пантик изыҳәан аӡәыр ажәа ҳаиҳәарц илшозма ҳара ҳхаҭа? Ҳалала иҳамбеи, ҳгәала иҳанмыри, мамзаргьы иара абра ашкол ашҭа данынҭалалак нахыс, закәытә шьамхыс иҵаз, закәытә оратортә баҩхатәраз илаз, закәытә хорыз еиҿикаауаз, закәытә аспорт хәмаррақәа еиҿикаауаз, аҵаратә процесс инаваргыланы аԥсуара иҳалаиааӡоз, зегьы аԥсы хазҵоз, Кәтол ашкол мацара акәымкәа, ҳқыҭа аԥсы хазҵоз, ҳқыҭа акәымкәа, ҳраион аԥсы хазҵоз Пантик Баграт-иԥа дуӡӡа. Пантик Тапаӷәыа дахьыҟазаалакгьы зажәеи зуси еиқәшәоз уаҩын, дырҵаҩын, дааӡаҩын, дымҩақәҵаган. Ахәылԥаз аҿы иқәгылоз аӡәырҩы ирҳәон иԥсҭазаараҿы иҿырҵаз шырацәоу. Абыржә хаҵа иуаҩра, ихаара, иҟазшьа бзиа, ихара-хәыцра, абри иара абас уахьихәаԥшуаз, дџарџаруа аҭауад еиԥш дшыҟаз, ҭеиҭԥшрала игәаҭагьы ус идуун, игәаҭагьы ҭбаан. Шырҳәо еиԥш, ҿамҩак-ҿамҩак иԥышәа саргьы исымаиҭеит. Уи сара исмырдырӡакәа, иара иҟазарала, иара ибаҩхатәрала, ихдыррала, иинтеллект ҳаракала, идоуҳатә аҩныҵҟатәи ибеиарала, ус иумырдырӡакәа, убыс, абас инапы уааҵаикуан. Дырҵаҩ дуун, дааӡаҩ дуун. Ахәылԥаз иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит Жәлар реизара адепутат Баҭал Тапаӷәыа. Иахьа еизаз зегьы-зегьы иҭабуп идуӡӡан, абри еиқәзыршәаз, изхәыцыз абраҵәҟьа арҵаҩцәа шәоуп ҳәа аҭахума, шәара шәеилиааит ара Пантик Баграт-иԥа аԥхьа дшгылаз. Сара шәара абра итәоу, са сеиҳагьы дыжәдыруан Пантик Баграт-иԥа. Уажә сара дзышәзымдыруа ажәаҳәакгьы сызҳәаӡом, аха акызаҵәык исҳәарц исҭаху убриоуп, иҭабуп идуӡӡан иахьа арахь шәахьааиз. Спортоума, акультура аганахьалоума, зегьы рганахьала есымша абри аиааира агара, аԥхьагылара, ишԥашәасҳәара, убри есымша иашьҭан, иахьагьы иашьҭоуп, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы ус иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Убырҭ, уи, убырҭ рыгәҭа игылаз аӡә иоуп. Аиԥылараҿы иқәгылаз зегьы иазгәарҭеит Пантик Баграт-иԥа Тапаӷәыа игәалашәара хашҭра ақәымкәа ишаанхо. Алиас Қәаԥсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.